Aphrangsi Karbi Anglong News Channel kachinghon pen kelangver arso lang do arat do-an aphan tame kardom pacheklo, kardom neli men Edward Singkro. Aningvang tame nelitum Karbi Anglong News Channel pen prekjam prekjam lapen kenangsot abirta nangkevan pi aphan thotsi pini le thot tame nanglitum aphan birta nangkevan piji aphansi arjapiklo. Kopi abirta nang pulo tangte ladak Duar Bagori Lakhang kora truck angkang arlo ladak nongnam kachethangkhong Kaipho Langso pu alongsi nelitum dolo ladak. Pi apotsi pini nelitum dak nanghuri nangkok pulote penang an arat atum pen nelitum aphan kepachini pon mate nelitum aphan abirta nangkepi. Tovar mukha lapen apot tame Delong mukha ladak kadokave ladak hadak pen ladak ebeng an abangke lason thakthak a Delong pensi vang nangji. Tame lason ba he ari dikpiklo apotsi mamor kadokave dhuri chuet pen asok henoe atlo pusi nelitum aphan birta nangpilo lapen ko-an alam ahok ma pu nelitum adim aklong nanglo ahoklo, nanglitum aphan video paklang ponpo, nanglitum langnon. Lapen anpar tame labangso alam aputhak Karbi Chorsa lamthe ingnar avi dai tahang chikui te thengno pu lasi alanglitum aphan ladak committee aphansi nelitum lamthe arju ponpo. Kopi alamthe pensi chepaklang ponji ma, lapen kopi alamthe si alanglitum rat ahongjai along vanji ma. Labangso alam aputhak nelitum klardak pen kachiniji aphan nelitum arju ponpo, nanglitum nanglangdun nangton pen. Lasi non abangke nelitum ladak alangsun along masi do-iklo. Non nelitum thek ponlong ateng pulo tangte ladak ingthir episode si nelitum thek ponlong. Lapen anpar tame tovar suding nelitum kevang an tame thangnat tame akasik aketer ake abangke nelitum thek ponlonglelang. Non amat miphun mi asonsi thek ponlonglang. Pu ladak entry gate pen hadak si picnic spot kecho kejun adim gari lapen parking gari pasang adim tame ingthir asonsi nelitum thek ponlong. Lasi nanglitum aphan video paklang ponji, nanglitum video langnon. Lapen anpar tame pu ladak ne committee atum hadak entry gate alongsi non amat atum dak do-etlo. Lasi nanglitum aphan itum lamthe arju ponpo, kopi alamthe si chepaklang ponji ma. Nanglitum angton pen nanglangdunnon. Lasi non itum alangtum alamthe pen le arju ponnang. Okay, ladak labangso alangsun along mate la Kaipho Langso alangsun a-committee along nelitum nangle-iklo, alangli henlo. Lasi alangli pen neli lamthe arju ponpo. Aphrangsi lamthe arjuji aphrang neliphan nelitum Karbi Anglong News Channel pen kardom pacheklo ke hai. Nangliphan kenangsot karju kangtum abang ke lapu henlo. Non amat nelitum kethek ponlong ateng pulo tangte kepangthir asai abang nelitum mesensi thek ponlong, ingthir etsi nelitum thek ponlong, lapen nelitum aphan kurvangthu pacheklo. Lapen rat atum tame lapuson asai kedeng pon abangke mesenlo pusi penang arat atum chethan pon. Office tame isi abangke la tovar abang kesoban arni kedingpik pen jokla mamor kata dhuri ala kedam ke abang atovar abang alam thang josepet muni penang an arat atum pen kachethan pon sai do. Lasi laso alam aputhak nanglitum klardak pen Karbi Anglong arat aphan nelitum la Karbi Anglong Channel kelang arat aphan nangli than pachini thak. Labangso asai angdeng mo nelitum kopi angdengsi kedeng ponji ma labang than. Don, nanglitum dak an nelitum along an nangkehumri pon nanglitum aphan kero pilo. Lasi jitu nanglitum nangkarju alam la dolong pen ini alam labangke dak ke hala dolong ke monai ta dak ke plain sheet pen mati di. Dak ke adhek ke momor cho-et he seta chuning sitame un an ke nelitum repairing lo chuning sitame up to 2 lakhs ne paisa ke chuning dak khoros lo. Ako pining dak chuning ke-un-e pusi ke chuning ke la plain sheet pen bonai la ako hinu thubom lasi ako nanglitum damlote theklongpo hala ini pu demo pha mi ma hinu ma pu pokata itum bohai lang lang lo. Amatsi labang chokji pu alam lo lasi non next abang ke asat kelang. Asat kelang lo. Lasi anke hala nelitum PWD engineer atum aphanta arjulo. Lasi nangtum langdetnoi pu alam he. Langdetnoi jongsi me pute pinenoi dhalaidetnoi pu alamsi nelitum la non next abang ke arlong ta theng-et le he nanglitum dak dam theklong langroi arlongsi thenglo lasi non next abang ke pokasi dhalaidetpo pu abangsi nelitum ma chesik le he. Nanglitum ahin committee hoi ahin. Oh, committee hoi ahin pen lapen sorkar anatthu abang ke nelitum application ta pi-o le he, choningri lo. Seta sorkar ke derchoji mati. Lasi non ako abang nelitum ladak, la jitu dak entry gate dak tax kerung pensi nelitum collection pensi nelitum non ma ke lahai kam klembomlo. Itum lahai hum along gari dangni lapen para dangphli dangthom la-an do. La-an aputhak nangli than peklar thap ko-an ana. Itum non dak abang ke nelitum Kaipholangso along abang ke nanglitum kadokave ta chiniji, nanglitum ta ko chinilo, dak abang ke nelitum abang ke per head puten elang non mat ke. Ha bang anatthu sanra anut pen la-an la-an puten itum ke ne dak ke just motorcycle lo pute, two wheelers pute 30 rupees, lapen gari mukha ma gari so abang ke 100 rupees, lapen bus vang pute labang ke 150. Halo itum abang ke. Three wheeler atum abang 50. 50. Pulote nanglitum adon nam jumhek si enponlo. Dak bus thepo an abang pulote 150 pute si anam kejum asonsi thek longlo. Lasi nanglitum ahin pen non labangso Kaipholangso nangkelang arat do-an aphan nangli ahin pen, lapen kevangjilang atum aphan nangli ahin pen, Karbi Anglong News Channel kelang arat do-an aphan nangli ahin pen kopi alamthe si pachini pon kangtung labang than peklar pon. Bikhekoi pachini abang, choningri dunji abang ke lale, jitu dak Kaipholangso along jitu la nangkelang kevang atum abang tame la kepatel te detji aphan he bong pen ne adhek atum abang ke dak ke kejui kelang adim ba dak ke season ke picnic ta nangcho apot la hor kejun pen ne abang sitame junri puke pudun un-edetlo he. Sitame la bong amokha abang ya te mane langroi along panghang hedetji pen neji patel te detji lahai aphansi mane la kevang atum aphan sitame choningrilo. Te nangtum ahin pen thot rat aphan paklar thu tha isi alamthe. Nanglitum ladak kejui kelang atum kevang ahut nanglitum kopuson ho kepu ponji. Pini accident pedet pedat mane kopine lapuson kesung by chance pholok tahai. Te hala alanglitum aphan nanglitum ahin pen kopine kopilo nanglitum sai keklem ponji. Aphrangsi sai keklem ponji. Itum non amat ke lasonlo pulote jitu accident sitame netum ahut pen ke hospital an sita netum methang si chethon dunkokpo guardian ako ba, dak ke ahut pen ke inglong alang mati di. Kedam ahut ke langthe thedetpo, kachevang ahut ke langthe-o pulote. Lahai tame jongsi un-edet pulote netum office do. Kedak si vanpo ajo kepasang pen dia bebosta ta asonsi netum klemdet titik lo. Jadon abangke la kadokave akeduk kesung kedamtang abangke kopine lapuson ladak khotona lang kejang ta ho lahai abangke kadokave Karbi Anglong arat tame theklong pronglo. Sitame ladak angbong kopine ot langno keklem lapen hempar tame lapuson asai nangtum kethek ponlong lapuson dolo ma mate ave ma lapen hempar tame dolo dodet pute nangtum ahin kopi asai nangtum klem ponji. Labang non abangke ne abang chethan ke do puta puji sita netum along abangke non abangke lahai report ke nangpivang avedelang mati di. Amatsi netum non abangke lake lapusi koson ne abang than alam ke lake ahok ne kali ne labang pini jitia lo ke netum along report nanglele te ke netum abangke lahai abang ingsai no dakpo lahai abangke. Netum along jongsi report nanglelo pu ansi netum abangke labangso asai ingdem abangke. Lason he. Ba volunteer atum theklonglok pini pu lahai abangke volunteer atum report nangpi pute lahai belek alam he. Ba audience yang sitame bang complain nangpi pute labang belek alam te complain nangpi pute netum ke lahai abangke. Volunteer bilo mati. Lahai lo. Nangli men chethan tha ka? Neli men abangke Samson Singnar, neli non madak president arpusi klempo. Netum committee bang ko-an do neli? Netum bang 21. Bang 21. Ladak arong abang nangthan peklar tha ladak isi abangke sonni sonthom amen do-ikok ladak abang Kaipholangso pu ta pu lapen Kakojan pu ta pu. Kola abangsi ahokpet nangli than peklar. Dak abangke arong amen abang hedi sonjalo mane jitu sorkar pini pen pulote dak ke arong mino abangke Sunaram Terang. Sunaram Terang pulo, anke kela Kakojan pu abangke lake netum dhorom ahin he mondoli pini pen abangsi lake establish he Kakojan pu abangke Kakojan Baptist Church pusi. NKB or Karbi Anglong ta lake chethan lake 1911 along pen lo labangke. Abangke seta arong mino abangke dak ke Sunaram Terang. Ako Kakojan pu pusi non abangke ako Kaipholangso. Mane kelar thu. Oh, mane areng alam pen hala Kakojan pu ke bang alam pinak mati. Amatsi lapu kalilo. Poi methang amen, Karbi amen pen le pini na pu amatsi Kaipholangso. Si choro parpiklo, apor nangchipi pen apot si than peklarlo, Karbi Anglong arat kadokave nangtum arju ponlonglo, labangso alangsun along kedam kevang atum aphan koson kachiri nangjima. Lapen anpar tame labangso delong isi hini keheno non dojailo, alangtum asai angdeng dengponbomlo, alangtum keklemji aphan repairing mukha alangtum klemponbomlo. Lapen alangtum non alangli pen than peklarponlo, kedamtang aningkan abangke cement si dhelailo asat kelang. Lapen alangtum non kesik chedangponbomlo, labangso to atovar tame keklemponji aphan pusi alangli pen pachiniponlo. Lasi itum Karbi Anglong News Channel kelang arat do-an aphan tame suri suri kachoro ingthon pajirlo, netum along kaikena kelangdun arat aphan pini abirta abangke alangtum pen klardak labangso Kaipholangso alangsun along klardak kachini, klardak kachini kangtung atum lapen klardak kachiniji atum aphan an tame nelitum ahin pen paklang ponlo, lasi lapuson nelitum thek kangtung lo, tame thak me kurvangthu.